ruh, nyawa. Makkeda bagaimana kita memupuk ruh? Ruh itu, Pak, assiruntukenna atae sibawa Puangnge ada di dalam ruh. Yakko to massempajang, watakkaleta mi roko suju, makkaddaro uttu'e, bellang alinroe, kadang-kadang maja mopa sipa'na. Matinulu massempajang, nagosok mopa maggosip. Massandala colakeng lao masigi'e, sandala baru napake lesu, sandalana Pak Imang nalariang. Makkeda ustaz, yakko massempajangngi tauwe, manessa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Na iya sempajangnge nalawaiki pole gau majae nennia gau mungkare'e. Tapi mega mopa tau massempajang, mabbalu'i keru timbangangnge. Mega mopa matinulu massempajang, napoji mittale'i jancinna. Apalagi makkokkoe, musim caleg. Serba janci mani bana tale tauwe. Betul tidak? Mappammula Kota Sengkang, tama okko Pangkajenne, tama Rappeng, Pak. Yekko melo ibilang maneng iyaro balihoe ko wirinna lalengnge, na de nayulle bilang, Pak. Pettu renna motoro'e na depa naselesai bilang maneng, saking egana. Apa isinya janci? Sejahterakan rakyat, pilih ini bersahabat. Wah, pilih akan membangun masyarakat, membangun jalan. Bennengnge weddingngi namo tasi'e melo to naspali. Kemanani jancie koro? Apakah dia bisa memenuhi semua janjinya? Belum tentu, tapi mudah berjanji. Coba, Pak. Makkeda massempajang mato, maja mato sifa'na. Kenapa? Nasaba iyaro massempajangnge watakkalenami. De nassempajang ruh. De naccue nyawana massempajang. Padahal iyaro ruhe, iyanaro siruntu Puang Allah Ta'ala. Makanya di dalam ayat Al-Quran itu, kalau ada orang yang mempertanyakan persoalan ruh, Puang Allah Ta'ala jawab, "Qulir ruhu min amri rabbi." Na iya nyawae urusanna Puakku. Na iya nyawae asiattaggattungenna Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Yakko to massempajang, na de nassempajang nyawata, tidak ada pupuknya nyawa kita untuk sampai kepada Allah. Nasaba ero matu lettui ko Puang Allah Ta'ala ruh. Nyawa. Iyaro lettu ri Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu dirahmati Allah, yakko makkutanaka, yakko to massempajang, niga yenggerang? Puang Allah Ta'ala. Sepakat ya? Niga yenggerang? Puang Allah Ta'ala, Puangnge. Tapi pertanyaanna, aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Mammulani tu bingung. Kebesarannya. Akko massempajakki, apa kebesarannya Allah menciptakan manusia? Apakah mengingat manusia adalah mengingat Allah? Aga napancaji Puang Allah Ta'ala, napancaji lino lollong lise. Yakko muinggerangi lino lollong lise, de nassa sempajammu. Aga yenggerang? Puang Allah Ta'ala. Aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Bingung. Halo? Bingung ni tu toh? Hah. Berarti di sini semua sholat ingat siapa? Hah. Allah. Apanya Allah diingat? Tulisan Allah, huruf. Siapa mengingat huruf dalam sholat syirik. Mappa dua. Manakah hurupu menggerana Puang Allah Ta'ala tania hurupu? Hah. Berarti selama ini nappai babuata ipupu. Ipupui nasaba anre, otakta ipupu nasaba paddissengeng, tapi ruh belum dipupuk. Padahal iyaro matu lettu'e ri Puang Allah Ta'ala ruh. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Ma huwa nafsul mutmainnah? Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan, iyasengnge nafsul mutmainnah ar-ruh, nyawa. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, rewe'ko ri Puammu dalam keadaan mario nennia ripurio. Fadkhuli fi ibadi, iko atakku, wadkhuli jannati, tamako surugaku. Iyaro tamai suruga, Pak, nafsul mutmainnah. Aga yaseng nafsul mutmainnah? Nyawa. Tennia watakkaleta. Bu. Bu. Massempajakki niga enggerang? Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya, aganna Puang Allah Ta'ala enggerang? Hah? Kebesarannya. Degaga kebesaranna Puang Allah Ta'ala dienggerang. Apa ko kebesaranna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Iyaro akuasangenna. Napancaji lino, napancaji langi'e, napancaji tanae, napancaji sewa-sewae. Iya ko muenggerangngi sewa-sewae, muenggerangngi langi'e, muenggerangngi tanae, ri lalenna sempajammu, qati'us shalah. Tarkus shalah, de nassah. Itolak sempajatta. Hah? Aganna na yenggerang? Coba kira utanaiki, Bu. Utanaiki. Ini perlu tapadecengi pahatta iye. Boleh dijawab. Tenggerang moga lakkaita? Ah, tenggerang. Aganna tenggerang? Mega tenggerang. Yenggerang lakkaitta narekko nacapu-capuki. Yenggerang tappana malebu-lebu, mapute-pute, mabolo-bolo, sipponi isinna. Pasti yenggerang. Yenggerang baunna. Yekko ele'i, masebbu-sebbungngi, ko pura cemme, manyameng-nyameng si. Yenggerang maneng. Magi kira-kira na yenggerang lakkaitta? Nasaba pura taita. Pura takarawa, pura tagerru. Taisseng rasana. Makkeda, "Oh, mappakkue rasana, ko pole sampi, mappakkue pole yase, mappakkue ko monro yawai, makkue." Taisseng rasana, magai pura takarawa, pura tagerru. Betul tidak? Nasaba pura taita, pasti tenggerang. Iya Puang Allah Ta'ala, de nengka taitai, Bu. De nengka tagerrui, de nengka takarawai, aganna melo yenggerang. Nako mappakke, Pak, bingungki. Hah? Apa jangan sampai yaseng aleta massempajang, massempajakki illa alal khasyiin, khusyuk taseng aleta, tapi de taissengngi makkeda niga tenggerang laleng sempajang. Padahal manessa ero, "Aqimis salata li dzikri," tettongengngi sempajangnge maringgarang lao ri iya. Bapak Ibu dirahmati Allah, saya jelaskan begini. Ini tentang memupuk ruh. Pa iyaro lo lettu ri Puang Allah Ta'ala. Iyamiro lettu, Pak. Asiattaggattungenna nyawae hati. Makanya dalam satu hadis itu dikatakan, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." De natangngai Puang Allah Ta'ala tappamu, magaretta ko ga, makessikko ga. De natangngai itu. "Wa yanzuru ila qulubikum." Ye natangngai Puang Allah Ta'ala atimmu. Mage iyaro atie, Pak, de nawedding ikarawa, de nawedding igerru, tapi iyaro atie, iyenaro ti yasengnge pappenedding. Jadi iyaro ipake maringgarang ri laleng sempajang, tennia memessa paringgaranna akkalengnge, tapi paringgaranna atie. Iyaro atie aga paringgaranna? Pappenedding. Makanya hati itu mencakup kecerdasan spiritual, mencakup kecerdasan insting. Sedangkan akal itu mencakup kecerdasan intelektual. Ya, ko to massikola makkuliah S1, S2, S3, ya, magguruki makkali-kali, mattamba-tamba, itu mencerdaskan akal. Iyaro akkalengnge maringgarangngi sesuai dengan apa yang bisa diraba dengan indra. Pura ita lakkaita yenggarang, berarti itu mengingat dengan akal. Pura ita, purai ikarawa, purai gerru, memori akal yang menangkap. Itu namanya intelektual, otak. Jadi, tennia memeng satu akkaleng, otak ipake marenggarang ri Puang Allah Ta'ala. Tapi aga ipake? Al-qalbu, hati. Bahasa lainnya pappenedding. Bahasa lainnya insting. Bu. Bu. Iyakko nakennaki anging, maga rasana? Macekke-cekke to? Nakennaki kipas, macekke-cekke. Iyaro cekke'e pura taita. Manyameng ta sedding? Manyameng-nyameng? Hah? Maga iyaro ita yasengnge nyameng? Hah? Bu. Yakko manyameng-nyamengki sibawa lakkaita, maga ta sedding? Hah? Maga warnana ero nyamengnge? Iyanaro yaseng pappenedding. Hah? Perasaan. Semua makhluk yang Allah ciptakan memiliki insting. Engka maneng pappenedding narekko engka mua ruhnya. Jekko engka ruhnya, sewwa-sewwai engka pappeneddinna. Contoh, Pak. Makkeda tauwe, tau jangeng. Iyaro tau jangengnge engka akkalenna tapi putus. Betul tidak? Pettui otana. Tapi yakko engka tau jangeng, Pak, assaleng manyawa moi, assaleng mutette'i batu ulunna, kellaga? Ah? Bore to? Namo to jangeng? Engka to jangeng, mala ko aju, mucalla iyaro to jangengnge, maga kera-keraga? Kenapa? Engka pappeneddinna, tapi de pettu otana. Ah, jadi sininna manyawae, artinya segala makhluk yang memiliki ruh, sininna manyawae engkai nyawana, pasti engka pappeneddinna. Itulah yang disebut dengan insting. Saya berikan contoh, Bu. Asu. Tisamai sang asu? Anjing. Maga uninna asue? Ambao. Engkana, au, kata makkeda ambao. Ya, oke. Iyaro asue, Bapak Ibu dirahmati Allah, yakko engka asu labe, tappa mitteki batu, tappa mitteki batu, tappa gili tu mabbokka. Bau, bau. Magi nabbokka? Nasaba iyaro asue ada insting, ada perasaan, makkeda, "Ai, meloka narempe ye." Betul tidak? Meskipun de tamelo rempei, ites-tesni. Labe asue tappa mitteki gatti batu ceddena, tappa tassele tu. Kenapa? Dia punya insting, punya rasa. Padahal de nengka nassikola asue. Tapi kenapa dia bisa memahami makkeda meloka narempe? Itulah yang disebut dengan perasaan. Contoh lagi. Bu, bere-bere. Malaki golla satu toples. Kemudian tauki ikkoro toplesna gollae, ini garam. Malaki pejje satu toples. Tauki ikkoro makkada ini gula. Kira-kira iyaro bere-bere nabaca ga iyaro? Tapi pasti aga nala? Gula. Meskipun engka ukina makkada garam. Tapi beneta kira-kira tega nala ko nebburaki pella? Sala cedde pejje nala, mage nabaca makkada ini gula, padahal pejje lise'na. Kenapa? Iyaro beneta dia membaca menggunakan akal. Paddissengeng akkaleng. Tapi bere-bere dia membaca menggunakan insting, perasaan. Nemmo-emmo bawa, oh, ini. De' nasala alama. Pasti golla nala. Artinya apa? Maccai bere-berena beneta. Betul tidak? Makanya orang yang mampu membaca menggunakan insting, itu lebih cerdas daripada orang yang membaca menggunakan akal. Wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertahannus di Gua Hira, di Jabal Nur. Nabitta bertahannus masuk di dalam goa. Yang diasah oleh Allah itu bukan akalnya, tapi yang diasah oleh Allah adalah instingnya. Makanya langsung diperintah kepada Nabi Muhammad, "Iqra." Bacai. Aga melo ibaca? Bahkan dalam beberapa riwayat, "Ma ana biqari," de' wissengngi aga melo ibaca. Turun ayat selanjutnya, "Bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacai asenna Puang iya pancajangngekko. Niga pancajiko? Itu yang mau dibaca. Makanya kita harus membaca, mengingat hanya kepada Allah. Apanya yang diingat, itulah rasa yang mengingat. Yekko perasaan ipake marenggarang, tidak perlu diucap. Makkada appakonna yenggarang. Tapi kita mampu merasakan, sebagaimana tadi saya mengatakan, maga rasana yasengnge nyameng, tentu makkadaki manyameng. Tapi yakko makkadaka maga warnana, maga bentukna, maga modele'na, susah untuk kita jelaskan. Itulah yang disebut dengan rasa. Rasa berhubungan dengan kalbu, hati. Kalbu ini adalah sinyal langsung kepada roh. Maka roh inilah nanti yang akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo? Halo? Bu? Bu? Tapahani? Agana Puang Allah Ta'ala lenggarang? Yang dipakai mengingat adalah rasa. Allah bisa dirasa, tapi tidak bisa diungkapkan seperti apa Allah itu. Itulah yang disebut dalam Al-Quran, "Laisa kamitslihi syai'un." Na iya Puang Allah Ta'ala, de'gaga sinrupa-rupa pole ri sewa-sewae. Nasaba iyako nulle mopi rampei timutta, nulle mopi pikkiri akkaletta, maka itu bukan Allah. Kenapa? Karena masih bisa diindra, masih bisa diingat dengan menggunakan akal. Sedangkan Allah itu tidak ada samanya dari apa yang kita ingat. Iyanaro Puang Allah Ta'ala. Ini. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, mencerdaskan rasa akan menyelamatkan kita. Bu, Bu, kira-kira, Bu, tega maladde jangenna, tau pettue akkalenna daripada tau pettue perasaanna? Ini nih, Bu. Tega kira-kira maladde ujangeng, to pettue akkalenna atau to pettue perasaanna? Tentu makkadaki maladde ujangenna tu tau pettue perasaanna. Kenapa? Yakko akkaleng pettu pa, de to namali-mali itu. Palinga malosu-losu mi aga lari konro wirina lalengnge. Itu akkalenna mi pettu. Ya. Tapi ekko perasaan yang putus, iyana biasa majjangeng-jangeng. Iyanatu namega anak dara putus cinta minum Baygon, obat nyamuk, dan lain sebagainya. Kenapa? Perasaan yang sakit. Ya, macawai anakmu asenna cewek-cewek ro biasa maneng ro. Perasaan. Bu, Bu. Iyaro, Bu, yakko lesuki bolata, lesuki bolata, tappa engka kareba ilolongeng makkeda engka lakkaimu koro gandengi janda. Kira-kira yang putus akkaletta atau perasaatta? Perasaan. Mamali-maliki ga? Wah, kadang-kadang kapau-pau. Kapau-pau. Kenapa? Perasaan yang sakit. Makanya mencerdaskan rasa itulah yang bertemu dengan Allah. Padecengi perasaanta. Iyanatu saba'na nakkeda Nabitta, "Al jannatu fi ruhik." Na iya suruga engkai ri nyawamu. Ka tentu mappikkiriki, pega monro iyaro suruga? Suruga ko nyawata. Makanya tu ko mateki, iti e lao suruga nyawata. Okko lino, yakko engka mopi nyawata, yakko tamai suruga nyawata, insya Allah suruga talolongeng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Baiti jannati." Bolaku surugaku. Magai? Yakko maddibola moi iyaro yasengnge nyameng kininnawa, pappenedding manyameng, suruga iyatu. Makanya biasa kita dengar itu adanna to panritata pahakikie, termasuk ada adanna Syekh Jalaluddin Rumi mengatakan, nigi-nigi tau de narasakengngi surugana lino, de naulle tama ri suruga ri ahera. Nigi-nigi tau masessa ko lino, masessa ko ahera. Halo? Bu, nigi-nigi tau masussa ko lino, masessa ko ahera. Jadi, ko engka tau ko lino nati masussa pappeneddinna, pada bani makkeda tama ko ranaka. Iye. Iye natama masigi e siselle uttuna tetto, de je namanyameng nasedding tudang mengkalinga caramai, tanda-tanda iyatu. Tanda-tanda itu, tanda-tanda lise ranaka iyatu. Nah, itu, Pak. Al jannatu fi ruhik. Na iya suruga engka ri nyawata. Memaknai kalimat ini, yakko melo ipahangi makkeda iyaro suruga engkai ri nyawata, engkai ri pappenedditta. Makanya iyatu yakko engka to masessa ko lino, masessa ko ahera. Pa iyamitu namasessa te ko lino, narekko de namakessing akkatenninna ri Puang Allah Ta'ala. Coba betaki contoh, Pak. Nabi Nuh. Nabi Nuh. Polo nyamenna pappeneddinna Pak Usman, pura sinakka uwaiye, nalessika tissu. Aro. Aga napake? Pappenedding, perasaan, makkeda mapella ro ustaz, sialengi tissu, itu perasaan. Iya, napake guna toni akkalenna, makkeda alako tissu, Pak, mapella ustaz. Nah, itu. Bu. Bu. Nigi-nigi tau masussa ko lino, masussa ko ahera. Nabiullah seperti Nabi Yunus. Yaddemperengngi no ko tasi'e. Tengnga benni. Yanre ko bale. Tama lalenna babuana bale. Kemudian Nabi Yunus membaca, aga nabaca? Napala maneng, kenapa aktif majelis taklim, aktif tasbih. Aga nabaca Nabi Yunus?